Dit is Femke, dat is myn skiep. Femke dy hat no foar de tredde kear lamme. En it wie altyd twa west en no is foar de ferrassing fjouwer. Dit is myn lievelingsskiep. Want ja, ik kom it nûmer, it jier 10996. En as je dy nul weihelje, is it myn geboartejier, dat is 1996. Fandêr dat ik it ek sa goed ûnthâlde kin. Femke ha ik krigen fan Feike, omdat ik hjir staazje rûn ha. Samen mei Renske, dy stiet hjir fierderop. Oh, der sit in skiep. Ja. En ja, sindsdien bin ik helemaal gek fan skiep. Komt der sa genôch yn, Marian? Marian dy is bedarre, ja, troch skoalle. Toen belle se my op, se sei, no sykje ik in staazjeadres. No, ik sei, doarst dat oan hjir hinne? No ja, se sei, ik wit oars ek net wêr't ik hinne moat, hjir yn 'e buert, want se kwam fan Sint Anne. No, ik sei, moatst mar even delkomme. No, en dat hat se hjir west, hat de boel besjoen. No, en fan de earste dei ôf klikte dat geweldich. No, en toen lammerij. No, ik sei tsjin Marian, probearje mar. En wonder boven wonder, dat moat ik earlik tajaan, se kinne der hast noch better út krije as my. We hawwe ôfrûne sneon ek noch wer ien, sneon, nee, snein, ek noch wer ien hân. Ik koe der net mei de hân yn komme, no en toen wie se hjir tafallich even. Ik sei, probearje do ek ris even. No, dan hat se krekt wat lytsere hantsjes, mar wol, it lamet wol wer ôf. Ja, wat hat sy mei skiep? Ja, jo moatte dy, ja, wat ha je mei skiep? Ja, it moat je hobby wêze, fee moat je hobby wêze. Se binne foar my in bytsje alles. Wat ien mei in hûn hat, hat ik mei skiep. Mar ik ha ek wol hân jonges ôf oere, mar mei in touke koe ik der ek net yn komme. No, ik tink, soe se al lizze? No, ik tink, belje. No, dan sjocht se leau ik it nummer dat ik it bin. Kom mar oan. No, ik sei, ik wol dy wol ophelje. Nee, ús mem bringt my wol even. No, dan is se hjir ek, hè, mar even sa goed. Dan rêdt se it ek wer. No, ja, dat is geweldich. Mar hast de helte yn 'e hannen, of net? Ja, kin se net mei alle fjouwer beet hâlde. Wurdt wat lestich. Nee, hoe âld binne se no? Se binne no in wike âld. Se is no, hoe wie it mooglik, ien fan har eigen skiepkes bringt in fjouwerling. No, dat wie hielendal geweldich fansels. Wie hielendal geweldich. No, úteinlik is dat net super bysûnder, mar omdat se it sa goed dogge en dat it skiep it úteinlik allegear sels docht, is it wol wer hiel bysûnder. Ik hoech eigenlik net safolle by te fuorren. Do hast it Nordwin College dien? Ja. Dus wolst graach boerin wurde? No, bin ik al in bytsje, hè. Ja. Nee, ik bin no in oare oplieding begûn op it Fryslân College. En ik tink dat ik aanst in soarchboerderijkant út wol. Ja. In soarchboerderij, dat is net niks. Nee, kloppet. Mar dêr helpe dizzen wol by.